Ini adalah pisau Swiss Army koleksi saya. Yang pertama ini Might Neck Manager, Spartan, Tinker, Mechanic, Handyman. Oke. Yang pertama kali saya beli seri Handyman. Kemudian saya beli seri Spartan. Kemudian saya beli seri Tinker. Kemudian saya beli yang Midnight Manager. Kemudian seri terakhir saya beli seri Mechanic. Baik, kita akan coba membuka pisau Swiss Army ini. Yang pertama saya buka ini seri Midnight Manager. Ya, ini pisaunya cukup kecil, tapi jangan pandang kecil, ini sangat berfungsi dan sangat tajam. Nah, pisau itu ada tulisannya Victorinox Switzerland stainless roaster. Nah, ini sangat tajam ya. Kemudian nah, di ujungnya itu Philip atau obeng kembang ya, obeng kembang. Kemudian itu ada lubang kecil itu untuk mengupas kulit kabel. Nah, itu. Kemudian yang ini untuk membuka tutup botol minuman. Nah, tuh ya. Kemudian sebelah sini ada gunting. Ada gunting. Ini juga sangat tajam. Biarpun kecil ini tajam. Kemudian ada di sini ini obeng belah. Di sini kikir untuk mengikir kuku ya. Nah, kemudian di sini ada slot pulpen, bisa dicoba sini. Nah, masih berfungsi ya. Untuk menutupnya kita tarik lagi slotnya. Nah, kemudian di sini ada center tombolnya, ini lambang, ini logo, ini kita tekan aja nyala deh. Ini juga sangat berfungsi kita malam hari sangat gelap, pas camping saya sering gunakan ini ya. Kemudian ada keyring ini untuk gantungan kunci ya. Iya, itu teman-teman untuk seri Midnight Manager multi toolnya. Nanti kita akan buka untuk seri yang lainnya, yaitu Spartan, Tinker, Mechanic, dan Handyman. Sampai jumpa lagi.
di video berikutnya. Jangan lupa like and subscribe.